Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Milong hon Kuki chate eihin suboi dan u, Milong hon eisuboi lheh jing uve ti ahin, eisuboi lheh uve ti ahin, mi tampin phone a ahin, ahilouleh WhatsApp ahin, question tampi neihin dong uvin. Hijeh a chu khat khat na reply kibol ahile akijou poi, ahithei ahile adang hon jong ingainom soh kei diu tahsan jeh a chu tuni a hiche video a isem u ahin, mi tampin KZC ho chungchang ho jong neihin dong uvin, lamkai ho jong aboi uvin, tulai a hi phone a hile meeting nei, meeting nei hijing ahiuvin. Hijeh a chu ahithei ahile ni jan lang le ana kihoupi kit intin, hiche tengle chun ipi decision alah uvam ti ho jong chu ihin update diu ahi. Hiche chu neokhat keima personal a ihin contact hon ihet theina diu le ihin contact lou hon jong ihet nom diu katahsan jeh a chu hiche video a isem u ahin, sot lou cha gasei u hitin, amasapen a hi gave leu chun news ho a, national news hihen, international news hijongle, tu le tu a akiha sei pen chu ahile, Meitei le Kuki community teni hin tu a hi peace talk anei uvin, hiche hi first phase ahi ti taima jong hi asei loi dimset ahin, hiche hi phat masa a jong kana sei ahitan, eiho hin tu a hi center a igache uva, kihouna iganei uva ahile chun, eihon itobang demand inei uvam, eihon ipi lungput inei uvam ti hi koiman ahin seidoh lou ding. Meitei le Kuki atoukhom pan tauve. Kihouchamna ding thu hi center dungjuia hi kihou pan ding ahitai ti hi ahin seitei diu ahi ti chu kana sei jing ahin, tua jong hi first time ti ahi, first meeting ti ahi asei uvin, hichea jong hi gave leu chun Indian government, Manipur government, eiho thingnoi ho akihou uva jong chu hiche tobang a hi kihou ahin, center lamkaina a kihou uva. Hita chu aban ban a ahin lhep, ahin lhep uva, tuni chan geiya hi imacha kimu lou ahin. Hijeh a chu ahithei ahile, mi kiphatseina ding, government kiphatseina ding ahi bep in, hijeh a chu attend jeng u hitin, ilunggel joh u chu seiphong u hite ti ahin, ahinla alou thei lou hintin, muntina meeting ana nei uvin, gamkai a gamkai a meeting ana kinei a, lamkai ho jouse kinoptona dungjuia chu KZC in Kuki represent agabol a, center a hi gakimuto ahin. Hiche agakimuto nauva jong hi i leaders hovin thu ana seinauva hi hoitah tah in apangdet jing uvin, tu le tu a separate administration akimu louva ahile, keiho kanungchon lou diu ahitai, koimachan sign kabol lou diu ahi ti chan gei hi panmun ahin lauve ti ho jong hi mu ahin, hijeh a chu eiho leader ho jong kipahpi aum lheh jengin, ahinla tua hi Meitei ho hin aphat chenga hi pressure abol uvin, hichea jong hi imu diu ahin, Meitei le Kuki CSO akihouvin, achaina chu hoitah in akichai uve, positively ti ahin. Amaho hin, hita chu kihouchamna ding peace talk ahin nei pan tauvin, Meitei CSO le Kuki CSO hon kihouchamna ahin nei pan tauvin. Hiche a first phase ahin, ani vei, athum vei na lang jong hung kitou ding nalai ahin, hiche ho a hi khat teni community kikah a hi chamna hung um ding hi ikinem uve ti ahi government langa kona. Ajeh chu Indian media ho hi atamjopi BJP in achoh ahi. Tulai hi ihet them diu khat hiche kah chu neocha gasei leng, mi tampin ihet lou maithei u ahin, Indian tu le tu a ruling party ho hi ipi bola media ho hin aseiset thei lou ham ahilouleh, tuni chan geiya hi koiman ipi bola Modi government hiche tobanga fail ta a, ahivanga koiman Modi government setna Media ho khatchan aseidoh lou ham ti ahile, Modi in hiche ho hi ana hetsa ahin, amasa ama Gujarat CM a ana pan lai a jong, hitia chu media hon nasatah a ana kithopi lou jeh a ana fail na tampi ahung um phat na chu, ama hin media ho hi akichoh masat ahin, media atamjo pi hi tua hi Modi government control na noiya um ahin, hijeh a chu tuni chan geiya hi Indian government hi koiman aseiset lou ahi. Tua US a Donald Trump jong khu ipi bola hung kaidoh ham ti ahile, Elon Musk, X neipa ahin, ama khun ichan ham khat a kithopi a X a kona promote nasatah a abol ahile hung kaidoh ahin, media panglouva hi leader ho jong hi hat jou lou hi, itobanga natong u jongle media a hi mipi hetsah ngai ahin, tulai hi social media khang ahitan, hijeh a chu Modi jong hin tua news channel ho jouse akam ahuh bing jeh a hi koimachan thudih ahet thei lou. Government hi ahoi dan a hi um jing ahin, ahinla asunga cheng ho hin akihet jeh a hi nasatah a kidem ji ahin, ahinla foreign country ho hin nasatah a Modi hi apahcha uve. Ipi jeh inem itile media a asetna kisei kha lou ahi. Hiche tobang chu ahin, tu le tu a jong hi Meitei ho hin nasatah a media amangcha uvin, hichea kihouna a che ho, eiho leader hon sign bol nom lou ahilou ahile, eiho leader hon, keihon kathum u neipeh lou ahile toh kipan lou ding ahi tia asei vang uva hi media langa hi ajat chom beh in thu akisei ti chu ihet theina diuva iga sei u ahin, hichea jong hi eiho leader hon ahin phondohna ho imu uvin, hichea hi, keiho thum le keiho tup le doi neipeh lou uva ahile chun kihouchamna hi kipan thei ponte tia ana seina ho jong aumin, i leaders ho jong pahchat aum lheh jing uvin, tu chunga amahon jong akipatdoh ding kon uva hi isei ma bang uva chu alhang alhanga leaders ho jouse toukhomna aneisah uva, amaho thulhuh dungjuiya chu amaho se jong kakon u, KZC jong kakon ahin, KZC ho hi permanent lou chu ihepouvin ahinla, Kuki chate a dinga tu le tu a political chungchanga thusei dinga hi kigong ahin, hijeh a chu amaho kisol ji ahin, Kuki chate thakhel a amaho kisol ahin, hitia chu akondoh ding kon uva agam agam alhang alhanga kihouna lunggel alah bang uva hi tua hi aga kimupiu ahin, ahung kile tauva ahile amahon jong ahithei chana, ache ding kon uva muntina meeting aneina houva hi mipi hetthemsah u hen lang, hiche kihouna a chu hiche tobang thu akiseiyin, hiche thu kisei ho chu hiche hiche ahi ti hi mipi ihetsah u ngai ahi. Hiche chu ahi tengle i leaders ho jong ichan ham khat a mipin atosotna jong hung hat intin, mipin itahsan nau jong hung sang intin, amaho dinga jong atha kibe ding ahi ti hi neocha i leaders ho henga jong request iga bol u ahin, ajeh chu ache ding kona mipi consultative meeting ho jong anei u ahin, tua hi ahung lhun tauva ahile mipi meeting anei kit diu, itobang thulhuhna ahin nei uvam, itobang thu asei uvam ti ho jong hi mipin ahet chet ding hi, amahon jong adeisah uva, ahin seidoh uva, mipi hi hoitah a hetthemsah diu. Huti ahile mipin jong i leaders ho chu kitosot jom jing ding ahi ti hi neocha iga seibe kit u ahin. Tuhin Milong ho toh i kiboinau, tuni i topic pen u chu ga kisei hen lang hile. Hiche lai kiboina, Konsakhul kitina le, eimi kho ho kiboina, Konsakhul ahin, Haraothel ahin, ahilouleh L Phaijang ahin. Hiche kiboina hi masanga pat a ana kiboi jing ahin, i het diu ahin, masanga Meitei ho toh nasatah a i kiboi masang uva pat a Leilon ho le, hiche Konsakhul kiti ho hi aphat chenga kitingto uva kina jing u, achang le, eimi ho hin alampi u block pi u, eiho gamsung ho louva hi lamlha thei lou, i khahpi ahile potdoh na diu umlou tobang ahin. Hita chu ana kiboi jing u ahin, tu chung seh seh hi ahipon, hiche hi kum ijat masang ham khat na pat na ana kiboi u. Hiche lai gam aboina pen u hi ahile, masanga pat na disputed area kiti ho ahilou vaile agam nei um behseh lou taima khu um ahin, hichea ana kiboi jing laiya jong hi akitongkha ahilou vaile khat le khat kiboina hi ana sang jingsa ahin. Hijeh a chu eimi ho hin tu le tu a gal inei jeh uva hi kichat jeh ahipon, ahinla kiboi ding adeilou jeh uva chu DC pa henga lekha agapeh uva ahile, DC pa hin nisim ni ni a pat na chu curfew akoi a, hiche lai lah a hi koiman in mun atah theilou ding, koima vahle um theilou ding tia hi ana bol ahin, ahinla hiche Konsakhul authority ho hin jana neilou hela hi in mun ho asuh uva, bulldozer ho ahiloule JCB ho ahin koulut uva hita hi amun amun a hi in mun ahin tah phat uva hi eimi ho hin athoh theilou ahitan, athoh theilou phat uva hi agangthei lam pen a hichea hi nupi hon pan ilah u angai. Nupi hon government thu alah lou vaile nupi hon pan ilah masat diu, hichea chu angai dih lou ahile ibol thei thei ibol diu ahitai tia hi kigotna ana um ahin, ahinla amahon angah dih lou phat uva chu mipi hin aga nolut u ahin, aga nolut nauva hi ahaosapau ahin, ahilou ahile authority chairman, secretary ti ho jong hi akitongkha loi jong hi ana um uva hita chu Meitei gamsunga ana kipolut uva ana kijen uve ti ho jong hi mu ahin. Tu le tu a vang hi eimi hon kichatna ahipon, thilpha kingaito ahi. Ajeh chu hiche lai mun jeng jong hi eimi gam ahi tia hi ana kihe jing ahin, ahinla tua hi lamlen hoitah in lhun phat uva hi imelma ho tile hen Milong ho hin nasatah a hi suboi ding ihin got uva, hichea hi policy jat chom chom ahin got u ahin, chule hiche lai mun boi theina pen a hi Naga kiti ho, Manipur Naga ho hi hung kikum thei ahi ti ahet phat uva hi Meitei ho hin policy nasatah a ahin got uva, hichea Lengmei kiti ho loi, Konsakhul ho loi hi nasatah a ahin tep uva, agam hi achoh uva, in mun asah got uva, kho asem got jeh uva, hiche tobang boina ho hi hung sohdoh ahi ti hi ahin, hichea hi koima jong acheng nom pon, Naga kiti ho jong koima ahung poi ahinla Meitei hon policy nasatah a tohgon anei uva, hiche Meitei ho idea a lut ho sese chu, hiche haosapa hi sum apeh uva, hita chu in mun kho semna ding tohgon ahin nei uva. Eiho le Milong ho hi kiboi tei hen lang hile Meitei in chance kinei inte ti hi tohgon anei jeh uva, hiche tobang lunggel ahiloule hiche tobang boina ho hi hung sohdoh ahi ti ahin, hiche jeh a chu tu chunga jong hi Manipur Naga Youth Organization kiti ho loi hin press release ahin bol uvin, hiche tunia abol u ahin, hichea aga bol ho jong hi isim ahile nuijat a um a um jing ahin, Lengmei speaking ho hin tua hi mi lhomcha ahi bouve, amaho ina mi lhomcha ahi bouvin, imacha malcha mekham jong hilou ahiu. Ahinla amaho hin asei uva ahile Zeliangrong Inpui ho, amaho chan gei jong hi aga minphah uvin, hiche Zeliangrong Inpui ho hin imacha ahetpi lou ahi. Thudih hi hin he hen lang hile amaho jong kikum lou diu ahi. Ahinla Manipur gamsunga cheng ho hi apao kihe hih jongle Naga ga kiti uva ahile chun amaho hi mi pangkhom thei kit u ahi jeh a chu aga minphah u ahin, tu le tu a hi hiche lang side hi ahile amaho Zeliangrong ho hatna khat jong ahin, amaho NSCN a kona jong potdoh uva, hita chu thingnoi len nei khat jong ahi jeh uva chu amaho hi aga minphah u ahin, ahinla aham u jong kibang lou hel, masanga pat na kiconnect na imacha umlou ahi. Ahinla tuchung iboinau chance lah theina ahi, Meitei hon propaganda ahilouleh policy jat chom chom abol uva, eiho toh ikiboi theina ding teuva hi tohgon anei jing u ahin, hijeh a chu kamipi ho jong ikichih thei diu ahi. Tunia amahon hichea press release abolnauva jong hi aga khen chom dan ho hi gave leu chun, Vaiphei Kuki tia hi atumbeh a gasei kit u ahin. Hijeh a chu amaho akisei tengle Naga bou a gakisei khom ahinla, eiho hi, eiho chungchang ahin sei tengle Vaiphei Kuki tia hi ahin sei uvin. Hitia hi policy jat chom chom, politics mangcha a natong ahiuvin. Hijeh a chu koitabang hiche lamlen a lamlha ho jong ikichih thei u angaiyin, news dang dang kimuna ahilouva ahile, akhokom lah ho a kona thu akilahna a thu kihet dan hi ahi ahile, Konsakhul a achat theilou ahilouleh numei nunao khenkhat jong hi akitoldoh loi aum tai ti ho jong hi mu ahin, hitia hi akigot uva ahile chun, ichan ham khat a eiho kikah a jong hi boina hung um ding dan dinmun a hi mu ahin, hijeh a chu kanam mite ho ikichih thei u angaiyin, itobang lunggel nei a tohgon anei u ham ti vang hi hetchet ahipon, ahinla tuletu a dinga vang chu athip dan a um ahin, hijongle amaho hi asung langa hi nasatah a kigotna um ahi ti jong hi iga sei thei u hintin, hiche akitongkha ho jong hi Meitei ho hin nasatah a agavil uva, masanga hiche ho khohsahna neilou hel ho jong hi, COCOMI ho nasan gei jong hi aga kikum uvin, nasatah a Kuki ho mona ding hi tohgon anei uve ti ho jong hi mu ahin, hiche ho a kona jong hi amaho policy alut e ti jong hi mu ahin. Phat masa a nupi khat Kuki ten eivo uve tia inmun agasuhna a, Kuki ten eivo uve tia agaseina dung ho jong chu ivetna ahile, Meitei hon Kuki chate le hiche Milong ho kiboina dinga hi ichan geiya tohgon anei u ham ti hi, hiche hi ihetthem u angai ti chu neocha tunia Milong hon eisuhboi lheh jeng dan u tuletu a hi aning aning ahin, chahsat lang ahin, hiche lang hi ahin, amun amun a hi ikheu ikheu jeng u ahin, ahinla eihon tuletu a hi ijotna a hi uicha iheng ikoma itobanga ieu jongle don angaipoi, ilungtup mu molso phot u hitin hiche ho kiolkhoi nante ti a hi tohgon kinei ahin, mipi ho jong ipil thei u angai ti chu neokhat iga het theina diu, khat khat na hung kidonbut joulou jeh a chu hichea hi video neocha ihin sem u ahi. Tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.